Kɛ nhiam a mal dee lar ɔ kɛn i̱ diaal kɔn kɛ ruac ɛmɛ. Nɛr yɛ kɛ nɛr mal. Ɛŋu mi thilɛ mat kɛ? Ɛn ɣöö bi naath dho̱riɛn wä nhiam. Mat luäk naath. Mat luäk naath kɛ ɣöö ba nyuɔ̱ɔ̱n duany piny. Kɛ ɣöö mi te mat thi̱n ba tin di̱t, tin ci ram kɛl kɛ dee luäŋ, kiɛ tin dee wec kam nhial kɛ kɛ lat ɛ naath kɛ lɔc kɛl. Ɛn ɛmɔ bɛ mat bɛ jakä ja̱a̱m mi gɔaa. A jɛn mi lar kɛ jɛ ɛn ɣöö tet kɛl cɛ rɔ pat. Kɛ ɣöö tet kɛl cɛ jɔw cɛ dee nööŋ. Mi lun ɣöö mi ci nɛy rɛw cikɛ rɔ mat ɛ wä nhiam, bi mɛndan ɛ lät kɛnɛ bɛ cop kɛ guäth bä. Mi thilɛ mat, ɛn mal kɛnɛ nhök kɛ wä naath rɛy cupkä min dee wec la̱t kɛ jɛ, bikɛ thil. Ca min dee lät kä do̱r ca ja̱ la̱t kɛ kɛ gua̱a̱th bä. Mi thilɛ mat kam ni naath, kä thilɛ mat kam do̱r, bɛ ciaŋ malä, ciaŋ matdä, ciaŋ nhökä kɛnɛ ciaŋ cuɔp bɛ kɛ duɛny piny. Mi ti mat thi̱n, bi do̱r bɛ buɔ̱m. Buɔ̱m do̱r ɛ mat ɛn ti kɛ kɛ kɛɛl. Mi thilɛ mat, ci do̱r ɛmɔ cɛ bi pi̱i̱th, cɛ bi wä nhiam. Ɛn do̱r ɛmɔ bɛ pɛɛn. Buɔ̱mdan ɛ matdan ɛn ti kɔn kɛɛl kɛ jɛ. Mi nhɔaknɛ rɔ kɛ ɣöö bi do̱r bɛ wä nhiam, nhɔaknɛ mat.